Sanibonani molweni, ndinamkela kweSCTV ngesiXhosa. Uvuyokazi ke emveni kokuba ebuze abazali ke, so abantu baqaphele into ethi ngeli xesha umayena ambuzayo into yoba ubuza kuthi okanye kumpumelelo na, uthe ndibuza kuni. So abantu ke bathi hayi noko imbeko ibe ncinci kuleyo iphathi ngoba kaloku ekugqibeleni ngabantu abadala aba benothi ndibuza kuni mama nawe tata ngoba nani nanikhona, kodwa nje ubuze ngathi nje ubuza iitshomi zakhe. So bathi ke abantu unako ukudelela inoba mhlawumbi kuko ke okubonwa ngumpumelelo emenza into yoba akanokwazi uba ngunkosikazi wokuqala cause ubhosi. Omnye ke uthi one thing about amadoda amaZulu soze athathe isiXhosa as the first wife, vele kubo amaXhosa zizinto nje zokudlala. Asiyazi ke leyo yikhomenti yomntu naleyo. Abanye bathi ke uNdlunkulu must be umZulu sisi. Ndiyazi uva kabuhlungu kodwa khawufunde kabanzi ngaso isiZulu. Into endiyithandayo kuba uMpumelelo yena uzimisele ngokukutshata, nguwe nje ofuna ukumyeka. Bathi ke ucinga into yoba ngubani ke ozothatha wena sowunabantwana ababini. iWest ke ngosowubhizi ubizana nee-meetings ngathi uyinkosikazi. Abanye ke bathi yi-clash of cultures yonke le nto kaMpumelelo. Omnye uthi ibingeyoyethu kakade into yesithembu, phuma mntase xa uziva ngathi awuhlonitshwa. Uthi omnye ke yeyi uVuyokazi is the first Xhosa woman in history to accept umnqundu. Uthi omnye ngase ndingamluma ndithi vuka mfo, hayibo. Hayi ziyalandelelana ke izithuko bethuna. Omnye uthe vuvu, baby why usenza ikaka on national TV. Uthi omnye we've never been happy yet uyazala kodwa nkosi yam uVuyokazi uphuza ntloboni yotywala mntanam. Abantu bayamsizela uVuyokazi, abanye ke bathi nje noko ayiyo. Uthi ke omnye umama kaVuyo no-anti wakhe bebeyokwenzani nje kwaphaa kahle kahle. Uthi baze basihlaza singamaXhosa bebeyofunani kwaMsiliku. Uthi komnye uthi uVuyokazi ngeli xesha bethi ke if uMpumelelo takes a new wife, uthi mntase that will be his only wife. Akakatshati kaloku uMpumelelo and akatshati nyhani uVuyokazi kodwa usethetha ngathi sele engunkosikazi. uMpumelelo umthembise izulu nomhlaba uVuyokazi kodwa ngoku seyamlaxaza. Namnye ke waqhubeka wathi parents meeting to discuss i-boyfriend ne-BF ne-GF issues. Hayi ngeke sisi. Kuthiwa omnye ke uthi ke futhi uVuyokazi she has never been happy kodwa wahlala njani nomntu wade waphinde wamzeke wamzalela umntana wesibini, and okwesibini usabhizi wena usafuna uba ngu-first wife. Ucinga uzoba happy na xa ungu-first wife? Kwathiwa Vuyo omnye uthi uVuyokazi sisitshuphethu nje sentombazana. Shame all she cares about is being the first wife, meanwhile she is not happy. So izithuko bethuna zinintsi ke, akho kwezi zodwa kuphela but ke uVuyokazi ufumana yonke loo nto. Bathi abantu makaphume uMpumelelo, ayikho le nto ayihlelela apha and usazawudeleleka. And okwesibini isithembu ayisozinto exatyisiweyo emaXhoseni. Vele bengekade abe ngu-first wife engumXhosa, for sure uMpumelelo bezomfuna u-first wife as umZulu, umntu ozokwazi ukumthobela. Zithini ke zena izimvo ngezi zimvo zabantu okanye abanye bayabheda nje? Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.